Lama hamyani jagao wati wawite bo hakwagui buphangkwagui mothubjakha bisi dokchi hekawa 60 bosorni kwcham kaisa kamini lama patimung khelakung bisini bisingo klainai 2 nong koloni kamini lukurok wati kwbang phaimani bai lama hakwagui belai kheno jongjal kotorok klaikha thanglai sunai lukurok tabuk rungsrwngnai hati thangnai tai saknaini yogo thangnai rok haino thangmani angui bathangui ma tongmaikha nogo borok tabuk kaisa no sanmung borokni hapangno achugui tongnai rok borok lama kaham slamrani wngthong hnei koilaikha kami amthini okra chakra tai siklarok baike o hakwang mani watui phaifuru kwago watui phaifuru je watui kubangma phaikangkai emo lama hamya age phanu drain dok krei oro te silip det ngkha drain dok krei ba ingkai bo dino kwang mani mo tini din dong khna 3 din ngkha 3 din ngkha mo ha kwang mane ei chini para khai 2 nong koloni jeng upara hacham kedegman ongkha tini bai prai 60 bosor moto oro para khakha jeng haifano jeng dol polai no thangkha sarkar bo yang eid bojago jini udi kholokhai eid bo krei kha kai oro ni bata kunu baje themai ko jeng haike ta usikang bo chini aro khoroksa semano amo malaria manai borok ulama ni bagai domlai thangka hospital lai khano thangkano soi khano aboni bumung kha ponchora mosom gai uchi hospital bai nok ni kami mo 2 kilometer ngnai kilometer abo tei mang te na mo tei mang no chini tai oino tei thangkang gai cheng abo 5-6 kilometer ngnai hospital sokane kai mo tei mang cheng ব্যবস্থা khlaio mulai sobo tini porjonto mo tei no haini bisi bo andar klai bisi thelakung bisi thelakung পঞ্চায়েত thelakung thana jompui jola abai se je watei phaye nok ni lama je kwang mani bosak jorana rok kosto rok man khana ke norok ni demand rok bom hai chini demand khano mo haita u tini no je sarkar government rule tongnai o tini u chini lama no senam ro phaithong hnai jeng koijago chini demand ge tar dikino mo tesilip letano 2000 bai bo wakhok rok hai no watui phaikai mai lama khupungui thango hingkai chardi khuri thango ei oroni khur khangkai tai kaisa usubida tini oroti umbon lama tola kisa kheto tongmabo arone je jeng wakhok mane a kheto jeng posol khaiman jagao no habo soyo gai abo tam khlainai abo jeng sarkar je jengno tei dulnai abono chini ulama no ব্যবস্থা khlai rethong nei ge nok ni amchai ni local neta ke ba MLA MDC rok no tudu sahorkha chini MDC chini rampodo no bobo ekdin MLA no mo tei bai nei bai thamlai sujak ongnai ongoi phaio orok yang ni bo phaio yang ni bo phaio orokai u ha chama khai thak paio jengno ke jin lokho haini bagai jeng uchini lama kaisa manani mutungo jeng abono jeng chini mota chini sanmung nok ni kamio bosak family rok nai chini pami parabo 45 family tongo tau kajen budeng kamo 136 ta but tongo butar ai tuteloi jeng 200 cerai bai khoinai bai gai 242 ta ai 242 ta motom borok tongo jodi si abai khemang sarkar heba ro sarkar achuknai rok nok no dukho kosto rok no khanai hangkangke samung barja khayangkangke tamonok ni step tamona hamung tongnai buskang roko chini ama hai chini tangnai na bom hai norok ni wansuma buskang rogo tumai ge jengno raya khaba teng to tongna nangnai tongna to nangnai sarkar no jeng koi horo chini lama dati no nruna ongthong jengno swnamna ongthong
Hingga jing to sorkar Noroni asamung sarkarno no asa phai. sorkarno no asa wo chini loko bachawai onek haika ulama no haipano charai male jeng. Hingga tini musuk masangai bo rugi ngai bo motoi no mairung resono tangai bo motoi no school bo tabong telakung school senior school tongo aro bo tini satro rok laisonani kosto tini se hingga ashram school tongo kaisa oro English medium aro bo chini charai rok oroni 30-35 jona laisoi tongo jeng aroni diskalar tongna bo jeng hostel bo maya jeng kai sampho nei si hai kos tong tong ulama ni bagai tabok chini charai rok lama kuwakjak jeng sinjak nai nei thangnai sikrika hai ulama no dati khlai retheng nei sarkar no ko jagota Ini mung sari. ani mung sarkar bai go mol som ang agit